Сочийы уыд Уӕрӕсейы хуыздӕр хореографион къордты фӕндзӕм ӕппӕтуӕрӕсейон конкурс. Цӕгат Ирыстонӕй конкурсы архайдта кафджыты къорд «Фидӕн». Фӕсивӕд сӕхи ӕнтыстджынӕй равдыстой. Адӕмы зӕрдӕтӕ балхӕдтой Цӕгат Кавказы националон кӕфтытӕй. Уӕдӕ сын жюрийы уӕнгтӕ дӕр стыр аргъ скодтой. Фидӕны ӕртӕ къорды дӕр бацахстой фыццаг бынӕттӕ. Хистӕр къорды архайджытӕ та ма уымӕй уӕлдай райстой грант. Фидӕны хореограф Дойаты Маринӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, цы хцайы фӕрӕзтӕ рамбылдтой, уыдон схардз кӕндзысты ног кафӕн уӕлӕдарӕсыл. Зӕгъдзыстӕм ма уыимӕ, кафджыты къорд Фидӕн ахӕм ерысты уӕлахиздзау цыппӕрӕм хатт ссис. Ныртӕккӕ та сӕхи цӕттӕ кӕнынц ӕндӕр конкурстӕм. Сывӕллӕттӕн сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, уымӕн ӕмӕ фыццаг хатт не стӕм уыцы конкурсы. Уый размӕ куы уыдыстӕм, уӕддӕр-иу рамбылдтам фыццаг бынӕттӕ, фӕлӕ-иу хуынды гӕххӕтты дӕр-иу рамбылдтам, фӕлӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ фыццаг хатт рамбылдтам. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй сын уыди тынг ӕхсызгон ацы ацыд. Ӕмӕ сӕ цинӕн кӕрон нӕ уыдис.